Samuel, ¿qué piensas de las motos que se meten a cada rato? Bueno, últimamente, en los últimos años, ha habido un incremento del uso de este vehículo, de las motos, y la verdad es que una moto, bajo mi punto de vista, debería ocupar el mismo espacio que un auto, que un vehículo, ¿no? No deberían poder meterse en medio de todos los vehículos y ir a toda velocidad, ir en contravía. Yo creo que hay una cultura muy baja, una cultura pésima y nula del uso de la moto. He tenido o he estado muy cerca de tener accidentes con las motos por la imprudencia que tienen. Gracias a Dios no ha pasado nada nunca, pero es un tema del día a día, es un riesgo. Pero acaba de pasar una moto, por ejemplo, que me acaba de tocar el claxon sin ningún sentido alguno. Entonces yo creo que podría, eh, no sé si regularse es la palabra, pero sí ser más duros con el uso y con las infracciones de tránsito que usan que realizan las personas que manejan motos, ¿no?